Tradycje rękodzielnicze dzisiaj zupełnie zanikają i trudno jest o wyroby jakiekolwiek rękodzielnicze, jak również o dobrych fachowców, którzy się takimi rzeczami zajmują. Dlatego my, jako Gminny Ośrodek Kultury w Chojnicach, postanowiliśmy kultywować, postanowiliśmy kontynuować te tradycje. Dlatego złożyliśmy do Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego wniosek na projekt pod nazwą „Żeby od tej pory wyplatali sfory”. Jest to projekt zakładający kontynuację tradycji rękodzielniczych, polegający na tym, iż mistrz tradycji przekazuje swoją wiedzę, swoje umiejętności 6 osobom, mieszkańcom sołectwa Sfornegacie. Naszym mistrzem tradycji, nie było go łatwo odnaleźć, jest pan Czesław Hinc z Kościerzyny. Wieloletni rękodzielnik, tradycjonalista, który wyplataniem ze sforów, bo to głównie o to tutaj chodzi, zajmuje się już ponad 40 lat. Pierwszym etapem zajęć praktycznych było wyplatanie zwitek brzozowych. Począwszy od pozyskania materiału z tych długich, zwisających właśnie dość dorodnych brzus, wyplataliśmy różnego rodzaju koszyki, można było zrobić dzbany. Późniejszym etapem była słoma. Słoma musi być pozyskana jeszcze w taki też tradycyjny sposób. Nie może być pocięta, ale musi być długa. Ze słomy jest też bardzo trudne wyplatanie. Jest to żmudna praca, ponieważ ją trzeba odpowiednio zawijać, a wiązać korzeniami sosny. Nie można już tutaj używać drutu, jak w przypadku brzozy. Natomiast ostatnim etapem tym, który teraz robimy, to jest korzeń sosny. Jest to bardzo trwały materiał, ciężki w pozyskaniu, ponieważ dobór takiego korzenia wymaga troszkę wysiłku fizycznego. Kopiemy go na polach, przy samosiejkach. To jest taki fajny. Szefie, nic tam nie tego. Weź się wyprowadź. W styczniu rozpoczęliśmy niniejszy projekt. Przeszliśmy już etap teoretyczny, dowiedzieliśmy się, jak pozyskiwać materiał, skąd, jak o niego dbać, aby nam przetrwał, co można, czego nie wolno robić z takim materiałem. Jesteśmy właśnie na etapie realizacji praktycznej.
Czyli mamy tutaj w tej chwili rozpoczynamy taką technikę już późniejszą na Kaszubach, czyli wykorzystanie gałęzi brzozy, czyli tego najmniejszego, największego takiego materiału, który pozostaje praktycznie i nic z nimi nie można zrobić. Czyli robimy tam różne wazony, dzbanki, tacki, czyli to jest taka technika prosta do więcej ozdób ogrodowych. Czyli rozpoczyna się tak samo jak i wszystkie podstawowe techniki słomy, korzenia sosny, czyli praktycznie w koszykarstwie używa się tej techniki przy wszystkich koszykach. Czyli jak się nauczymy wyplatania na przykład z takich gałęzi, to możemy i wyplatać ze słomy i z korzenia, także jest kupę technik podobnych do takich gałęzi brzozy. Wiklina polega na tym, że jeżeli weźmiemy wiklinę, to są 3 noże wkładamy i te 3 noże tną na paski. Tutaj przy korzeniu i przy kiju jałowca musimy ten korzeń rozrywać, czyli ten korzeń rozrywamy i to jest takie złudzenie optyczne, że jak tutaj się rozrywa, że jak to by się elegancko rozrywało po słojach. Czyli to jest taka fikcja, że to się rozrywa. Czyli trzeba mieć wyczucie w kciukach, czyli jeżeli w jednym miejscu ten korzeń jest grubszy, to trzeba na drugą stronę go przerwać, a jeżeli cieńszy, to znowu na następną stronę. I czyli tutaj te wszystkie sęki, to wszystko nam musi prosto wyjść. Czyli znowuż ten pasek tniemy w ten sposób, że rozrywamy go znowuż na taki pasek. Czyli gdzieś po 2-3 godzinach ten pasek zasycha i on jest już sztywny. Co zrobić, żeby ten pasek nam nie wyschnął? Czyli musimy, jak go przerwiemy, zamoczyć do wody. Teraz z tego korzenia, zobaczmy, z takiego korzenia mamy co najmniej 4-6 pasków do wyplatania. Czyli jeszcze ten możemy pasek przeciąć na część. Czyli nie tniemy nożem, tylko sobie przytrzymujemy i rozrywamy. Czyli to jest najgorsza technika, która może być tutaj przy koszykach i najwięcej czasu zajmuje. Każe pści jezora, każe pści las, każe wywołają nas. Każe pści jezora, każe pści las, każe wywołają nas. Każe pści jezora, każe pści las, każe wywołają nas. Każe pści jezora, każe pści las, każe wywołają nas. Teren nie wie, gdzie to leży, ten do chojnic nie pobierze. Tam na rynku kupnie nogą, komu każdy drogę podą. Każe pści jezora, każe pści las, każe wywołają nas. Każe pści jezora, każe pści las, każe wywołają nas. Każe pści jezora, każe pści las, każe wywołają nas. Każe pści jezora, każe pści las, każe wywołają nas. I znowuż owijamy. I możemy to odstawić, nawet nie mocząc, to może tak leżeć i zaschnąć całkowicie i potem po czasie, nawet po 2-3 miesiącach możemy wrzucić do wody i to nam będzie dalej elastyczne. Robimy dalej ze słomy, czyli ta słoma, te korzonki, które żeśmy wycięli, służą nam do przeplatania tej słomy. Czyli tutaj robimy takim szydłem dziurki, przeplatamy tym korzeniem.
Wtedy znowuż bierzemy szydło, robimy w tej dziurkę i przeplatamy. I tak sobie myślała, i tak sobie układa. Piotci, rzecz tobie. Tra la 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 la, tra la la la, tra la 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 la, la la la, la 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 la, la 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 la. Na kamyczku sadzała i o Janku myślała, i o Janku myślała, bo go baro kochała. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Przedmioty wyrobione stanowiły ozdoby, były rzeczami użytkowymi, a ponadto stanowiły źródło dochodu. Niejednokrotnie właśnie na rękodziele zarabiano. I nasi bohaterowie, nasi uczestnicy projektu właśnie po to się uczą, ażeby kontynuować tą tradycję, ażeby też może na niej zarobić. Surowcem, który najczęściej był wykorzystywany, była słoma, wiklina, ale głównie korzeń sosny. Korzeń sosny zwany sforą. Stąd też nazwa naszego projektu, aby od tej pory wyplatali sfory.